Namdailong BYF guay guang nimei RNBA Youth Conference 2019 tuang khang rui chamdanvmei swna pikuan dan sui ngai tuang the hia. Thai bammei gang khat. Lu suan bammei gang khat. Hei guay si ram lou ngam the ta ha. Ra rui suaihiam nuna gay ra ui ti tu. Guay kanei kathumh, gari kanei kathumh reserve sw nung bi tuang condition ni the. Mister Azin the ra. Sian de tanmei ramna akai ram ram ling e. Kai mak khe da. Pigum phuan pu hei, Namdailong tuang song start hei. Lai ta ding se sui ta ma. Line ya na. Toli hawai ling do na the. Close up te, Sydney na gai thik hai. Dai. Ling do, ling do, hey. Nai gari bun, hey. Ai. Ni nung ni de, sira de ni ha. Hei de ke ling do mi ha. Lang ling guang ni e. Hei rui Mister Alum de si. Gap guay ta lou mi lau bi si. Cham cham mi lau tha maning the. Conference hang the ram mi ka. Tin nung ei ning the. Kakai tan dan ni ma dan lun ram na kichi. Conference ni rei. Ina tuang ei ni lampu. Zozen one si lau sw si. Turning hei si. Khian tan mi nunc tan u mi. Kuan za rei ni ha. Kuan nge ma. Hei Lauphu zanc rui na Ngampri rimei Kolha twna kauna the. Jiri zat bammei nunc, Assam khou bammei nunc. Sei ta pana zaeng riktei nei, athai nthei kahow dam the. Twna zaeng riktei payna ni kaw e. Ding bammei thu e. Lau khuaymei master khat mei the le. Breakfast bam gay dung the, daw hei. Kai ba twmei arrow nai the. Nang lun silang an nam ning ko. Kabung ha mei guay the taw dungc ma. Number one khat the. Kabung ha mei guay. Biscuit khuk guay kaniw ran tu dut. Mei video zaucloumei guay thu subscribe twmei tuang ta tiat lou ram nu the de.